Alors hier, je crois que ce qui était très important à comprendre, comme résumé, nous avons eu un texte de Philippiens 3. Et je crois que nous allons lire seulement le 20 et le 21. Those who were present yesterday, we had a scripture we share in the book of Philippians 3. And today we will read only verse 20 and 21. Rappelez-vous ceci, bien-aimés. Nous passons des moments prophétiques. Et si le Seigneur ne t'a pas appelé cette nuit, c'est parce que le Seigneur veut que tu fasses mieux. Et que si il t'a appelé, tu sois avec lui dans la gloire. Beloved, let us keep in our mind that we're living during prophetical times. And let us know that if the Lord did not call us back to Him tonight, it's because He's giving us time to do better. Because whenever He would like to call us, He would like us to be in glory with Him. Amen. Les hommes disent souvent, « Oh Seigneur, merci parce que tu m'as donné un nouveau jour. Oh, plusieurs sont morts, comme si ceux qui sont morts sont perdus. » Ça, une pensée humaine. Mais bénis le Seigneur parce qu'il t'a donné une occasion que tu puisses réparer là où tu n'avais pas bien fait. Parce que ceux qui sont partis, il y en a qui sont dans la gloire, qui ne veulent plus revenir dans cette vie. Beloved, most of the time as men, we said that, thank you God for blessing us, for blessing me by giving me another day to live. Because others are not on this world anymore. We're thinking that because we are alive, we are better than those who have passed away. Not all of them who are dead are not in good place. Some of them, they are in the glory of the Lord, and they would not like to come back in this life anymore. But whenever the Lord gives us a new day, we have to say, Father, thank you for this day you're giving me, and help me make this day the best and repair what was not done well before. Amen. Amen. Alors, bien aimé, nous lisons Philippiens 3, versets 20 au 21. We will read in the book of Philippians 3, 20 and 21. Mais j'aimerais aller au 19, c'est mieux. We're going to go a little bit up. Philippians 3 from verse 19 and then to 21. Merci, frère Patrick. Thank you, Brother Patrick. J'aimerais que tu sois toujours là pour veiller à la technique. J'ai manqué une partie de la prière parce que je devais courir ça et là. Merci beaucoup du travail que tu fais. Thank you, Brother Patrick. I would like you always to be there to take care of the technique. I miss a part of the prayer because I have to go here and there. Ce n'est pas toujours le travail d'un pasteur, mais le pasteur a besoin de collaborateurs comme toi qui peuvent veiller à toutes ces choses techniques. Not everything is the pastor must do, but pastor needs also collaborators like you to take care of other things. Alors, je vais lire, leur fin sera la perdition. Ils ont pour Dieu leur ventre. Ils mettent leur gloire dans ce qui fait leur honte. Ils ne pensent qu'aux choses de la terre. 20. Mais votre cité
non, plutôt, mais notre cité, en nous est dans le ciel, d'où nous attendons aussi comme sauveur le Seigneur Jésus-Christ, qui transformera le corps de notre humiliation en le rendant semblable au corps de sa gloire, par le pouvoir qu'il a de s'assujettir toutes choses. La parole de Dieu. Philippians 3, verse 19 to 21, I read in the name of the Lord Jesus Christ. Their destiny is destruction. Their God is their stomach, and their glory is in their shame. Their mind is set on earthly things, but our citizenship is in heaven, and we eagerly await a Savior from there, the Lord Jesus Christ, who by the power that enables him to bring everything under his control, will transform our lowly bodies so that they will be like his glorious body. The word of God. Amen. Amen. Je vais faire un pont sur le sujet que nous avons débattu dans les 4 jours dans l'enseignement. Dans cette prédication, je vais faire le pont sur ces sujets-là, de la première et la dernière pluie, et cet avertissement de l'apôtre Paul. I will make a bridge between this scripture and the scripture that we've been sharing for the past 4 days, which was about the first and the latter rain, which is the teaching of the Apostle Paul. Je vais essayer de me contenir pendant ces quelque peu de 20 minutes qui nous restent pour que nous puissions dire l'essentiel. And we're going to try to hold myself for the few 25 minutes left, so I will give only what is really a must for us. Vous savez, quand on parle de la part de Dieu, des fois il y a des fenêtres qui s'ouvrent pour approfondir, mais je ne serai pas obligé de faire cela. Because when you're speaking about the Word of God, there are many windows that can be opened, but I'm not able to do it today. Alors, bien-aimés, les 4 jours que nous avons eus d'enseignement, en vérifiant lettre sur lettre, nous avons parlé de la pluie de la première saison et de la dernière saison qui est dans la prophétie de Joël. Beloved, for the past days that we've been studying the Bible word after word, that was in the book of Joel, the prophet Joel. We have spoken about the first and the latter rain. Amen. Et nous sommes partis de là. Nous sommes allés à Matthieu 26 et nous sommes allés en Genèse. Il nous reste de foncer vers l'Apocalypse avec cet enseignement-là. We have gone through a few books, Matthew 13, we went to Revelation, Genesis, and we came to this one to really emphasize that message. Et nous espérons continuer dans l'Apocalypse à partir déjà de demain. And we're hoping to continue with the book of Revelation from tomorrow. Joël a parlé de la pluie que le Seigneur donnera. La pluie de la première saison et seule de la dernière saison. The prophet Joel has spoken about the rains that the Lord will give at the first season and the later one. Amen.
Alors, bien aimé, voilà la parole qui est projetée de Joël 2, 23. La parole dit, et vous, enfants de Sion, soyez dans l'allégresse et réjouissez-vous en l'Éternel, votre Dieu, car il vous donnera la pluie en son temps, il vous envoyera la pluie de la première et de la dernière et de l'arrière saison, comme autrefois. Beloved, in the book of Joel 2, verse 23, the word of God says, be glad, people of Zion. Rejoice in the Lord your God, for he has given you the autumn rains, because he's faithful. He sends you abundant showers, both autumn and spring rains as before. Amen. J'aime beaucoup la version anglaise. Il dit, he is giving you the right amount of the rain in the fall. Ça sonne vraiment bien. Pasteur says il aime beaucoup la version anglaise qu'il a. Ça sonne bien. Il vous donne la... je ne sais pas comment le dire bien. Il vous donne la pluie, disons, tradition dramatique. La pluie correcte. Elle est correcte, cette pluie-là. Qu'il vous donne la pluie à son temps. God is giving you the correct rain in due time. So that rain is coming when it should come, at the right time. Et nous savons que la pluie est toujours une bénédiction. As we know that a rain is always represent a blessing. Quand nous sommes sur terre, la pluie la première pluie tombe pour ceux qui sont en Kinshasa à la fin du mois de la saison sèche. When the first rain comes down, from those who are in Kinshasa, they know that the first rain comes down at the end of the dry season. Amen. Et ces jours-là, les gens, ceux qui vont vécu au village, il y a le bruit dans le village, il y a des fêtes, il y a le son des outils qu'on commence à mêler parce que c'est le temps d'aller labourer, s'aimer. And for those who have lived in villages, they know that when that rain comes, people rejoice. They have feasting, they have noise in the village because the people will go and do their harvest. Cette pluie-là annonce que le moment de s'aimer est là, s'aimer pour récolter. That rain announces the time to sow and to harvest. Parce que ce qu'ils avaient amassé, ils ont tout mangé pendant la saison sèche où aucune pluie n'a tombé. Because everything that they have gathered before, they have eaten them during the dry season where there was no rain. Et si vous ne semez pas à temps, vous n'allez pas récolter à temps. And if you do not sow in time, you will not going to harvest in the time as well. Alors, cette pluie, c'est quoi au juste? And what is that rain really? Et quand est-ce que cette pluie est tombée? And when that rain came down? Cette pluie est tombée le jour de Pentecôte. That rain came down on the day of the Pentecost.
où le Seigneur a donné pour la première fois le Saint-Esprit aux hommes de la terre. Where the Lord was giving for the first time the Holy Spirit to the people of the earth. Je vous assure que je me contiens là. C'est un sujet très profond. Dieu va nous aider. I can assure you that I'm really holding myself because this subject is very profound. May God help us. Le jour de Pentecôte, le Saint-Esprit est tombé sur les habitants de la terre. On the day of the Pentecost, the Holy Spirit came down to the inhabitants of the earth. C'était un moment de joie It was a time of joy où le Seigneur libérait son esprit pour délivrer les habitants de la terre, non seulement ceux-là, même ceux qui étaient gardés en captivité depuis Adam et Ève. On that day of the Pentecost, the Lord Jesus Christ deliberated His Spirit to deliver the people of the earth as well, all of those who have kept captive from the time of Adam and Eve. Amen. Vous savez que quand il est allé dans le tombeau, il est allé dans les séjours des morts, il a libéré tous ceux qui étaient rendus captifs depuis Adam et il les a ramenés. Do you know that when the Lord went in a tomb, He went to Hades, He went to free all of those who have been kept captives from the time of Adam and Eve, and He brought them back with Him. C'était les premiers goûts de la pluie de la première saison. That was the taste, the first taste of the first rain. Amen. C'est pour cela, ceux-là, il est remonté avec eux. To those ones, He ascended with them. Vous savez ce qu'il a dit aux brigands sur la croix? Ne t'en fais pas ce soir même, tu seras avec moi dans le paradis. Do you know what He had said to the murder on the cross? He said, tonight, even tonight, you will be with me in paradise. Comme tu ne seras pas là quand je vais descendre le Saint-Esprit, mais le Saint-Esprit, c'est moi-même, la pluie même, c'est moi-même là qui suis là, tu seras avec moi dans le paradis. As you are not going to be there when I'm going to pour out the rain, send the Holy Spirit. He's myself, the Holy Spirit, but you're going to be with me in paradise. Et ce qu'il a été prêché dans le séjour des morts, il leur a dit, vous ne serez pas là quand je vais descendre dans la pluie de Pentecôte. Alors, comme je suis là avec vous, on remonte avec vous. And what He preached, those who are in Hades, He said, you are not going to be there when I'm going to pour out my rain on the day of the Pentecost. So I'm bringing you with me in paradise. Vous voyez que c'était un jour de joie. We can see that it was a day of joy. Et le jour de Pentecôte, il descend. Le Seigneur de gloire descend dans son esprit. Cette fois-là, c'est pour donner le Saint-Esprit aux habitants de la terre. And on the day of the Pentecost, He came down. The God of glory, the Lord Jesus Christ, came down in His Spirit. And that moment was to give the Holy Spirit to the inhabitants of the earth. Et ce jour-là, leur péché était pardonné et ils ont reçu le don du Saint-Esprit. On that day, these people have their sins forgiven and they have received the gift of the Holy Spirit. Et ainsi, quand la pluie de la première saison tombe, il y a d'autres pluies qui viennent aussi après. And then, when the rain of the first season
came down, there were also other showers who came. Et ces pluies-là font la même chose que la pluie de la première saison. And all of those showers have the same thing as the first rain. Mais cette pluie de l'arrière-saison qui a été donnée, elle est continuelle. But that first rain of the first season that was given is continuous. Le Saint-Esprit qui était donné, le jour de Pentecôte, il a été rendu disponible à travers tous les âges de l'Église. The first rain on the day of Pentecost, the Holy Spirit that was given on that day, is continuous during the whole ages of the church. Amen. Ainsi, pendant la saison des pluies, il va voir que les pluies vont tomber tout au long de la saison. Then, during the time of the rain, they will see that showers will be coming down during the time of the rain. Et mais il y a une pluie. Celle-là, cette pluie-là, elle est la dernière. Quand cette pluie tombe, fini, on ne va plus s'aimer. But there is still one rain. When that rain comes down, that says you will not going to sow anymore. Ce qui reste, c'est la récolte. What will be left will be only the harvest. Ceux qui n'auront pas profité de cette dernière pluie, ceux-là diront, l'été est passé, mais nous n'avons pas récolté. Those who will not going to harvest at the time of the last rain will be those who will be saying, summer came, but we did not harvest. Puisque ils n'auront pas semé la bonne semence, ou soit qu'ils ne se sont pas pris à temps. They will say that because they did not sow the good seed, or they did not do it on time. Amen. La pluie, le Saint-Esprit est donné à tout le monde gratuitement. The rain, which is the Holy Spirit, it has been given to everyone freely. Quand nous venons écouter la parole, quand nous venons louer le Seigneur, quand nous venons invoquer le son, le Saint-Esprit, nous venons confesser nos péchés. C'est une façon de s'aimer. When we're coming together in the presence of the Lord, when we're praising Him, worshiping Him, when we asking forgiveness for our sins, we are adoring Him, this is a way that we are sowing. Même quand nous avons écouté la parole de Dieu et nous allons la méditer pour la mettre dans notre conscience et pouvoir agir en fonction de cette parole et recevoir de cette parole la sémence, c'est une manière de s'aimer. Even when we're listening to the Word of God, we're praying on it, we're meditating on the Word of God, we're keeping it in our heart, in our mind, to act accordingly to the Word of God. For that Word to bring fruit in our lives. This is still a way of sowing. Amen. Ceci,
C'est ce que le Seigneur a parlé dans la parabole des talents. This is what the Lord has said in the parables of talent. Je reviendrai sur cette prédication du dimanche prochain. Parce qu'il y a beaucoup à dire, mais je me contiens. We will come back on this preaching next Sunday because there's a lot to say, but I'm still holding myself. Maintenant, bien-aimé, quand est-ce que cette pluie de la dernière saison tombe? Then, beloved, when that rain of the latest season will fall, cette pluie tombe en ce moment où nous sommes avec vous sur terre. C'est maintenant. the latest rain is pouring out right now that you and I are on this earth. Cette pluie tombe maintenant parce que nous sommes au temps de la fin de l'Église de Dieu sur terre. Beloved, that rain is pouring out right now that we are living on this earth. Vous savez que nous, We're coming at the end of the church of the Lord Jesus Christ on this earth. vous savez que nous vivons le 7e âge de l'Église. Do you know that we're living during the 7 ages of the church? L'Église de Dieu a cet âge. The church of the Lord has 7 ages. Le premier âge a commencé le jour de Pentecôte quand la première pluie est tombée. The first age of the church started on the day of Pentecost when the rain poured out. Et nous avons eu 7 âges depuis. And since then, we have 7 different ages of the church. Il y a eu sûrement des pluies qui étaient semblables, qui étaient les mêmes avec la pluie de la première saison pendant les autres âges qui sont venus jusqu'au 6e âge. Certainly, there have been showers that were like the first rain until during all of these ages of the church, until the 6th age of the church. De la même manière qu'après la pluie de la première saison, nous allons avoir des pluies between, comme on fait en anglais, entre ce temps-là, jusqu'avant que la dernière pluie tombe. In the same way that after that first rain, we're going to have showers that have been pouring down until the time that we're going to have the latest rain. Amen. Et comme nous sommes au 8e âge, c'est la dernière pluie. And since we are on the 7th age, this will be the last rain. Et le Seigneur dit, si vous entendez ma voix, n'endurcissez pas votre cœur. And the Lord said, if you hear my voice, do not harden your hearts. Comment on peut endurcir notre cœur à la voix du Seigneur? How can we harden our hearts to the voice of the Lord? Nous allons maintenant faire le pont avec Philippiens 3. Now we're going to make that connection with the scripture in book of Philippians 3. Je bénis la présence du Saint-Esprit au milieu de nous. I bless the presence of the Holy Spirit in our midst. Colossiens 3 nous dit, leur fin sera la perdition.
Ils ont pour Dieu leur ventre. Ils mettent leur gloire dans ce qui fait leur honte. Ils ne pensent qu'aux choses de la terre. Mais notre cité, à nous, est dans le ciel, d'où nous attendons aussi, comme le Sauveur, le Seigneur Jésus-Christ, qui transformera le corps de notre humiliation en le rendant semblable au corps de sa gloire, par le pouvoir qu'il a de s'assujettir toutes choses. Philippians 3, from verse 19, the word of God says that their destiny is destruction, their God is their stomach, and their glory is in their shame. Their mind is set on earthly things, but our citizenship is in heaven, and we eagerly await a Savior from there, the Lord Jesus Christ, who by the power that enables him to bring everything under his control will transform our lowly bodies so that we will be like his glorious body. Amen. Vous endurcissez votre cœur chaque fois que vous mettez avant l'activité de votre ventre au lieu de mettre avant l'activité de votre âme. You're hardening your heart when you're giving priority of all your activities that are about your stomach instead of putting the activity that is about your soul before. Au lieu de venir là où la pluie tombe pour s'aimer, vous dites, oh, cette prière de 10 heures, je fais la grâce matinale. Instead of coming where the rain is pouring out, you said that prayer of 10 a.m. in the morning, I will sleep longer, I will remain longer on my bed. Au lieu de venir dans la prière de minuit, même une ou deux fois la semaine, tu dis non, à minuit là, moi je dors. Instead of coming to midnight prayer, even twice a week, but you said, midnight is so late, I'm sleeping. Même quand bien même vous êtes dans la prière, au lieu de s'aimer pour récolter, au lieu de prier, de se dire que c'est le moment sérieux, vous êtes là, vous ne participez à rien. Even sometimes when you're coming in midnight prayer, instead of saying that I'm going to sow, but you are there, you are not participating. Même dans des réunions, toutes sortes de réunions, au lieu de venir allumer le feu, il faut que le modérateur vous dise, bien-aimé, on doit prier, vous savez. Ça, c'est terrible. Vous endurcissez votre cœur au Seigneur. Even in other gatherings that we have, when we get together, instead of kindling your fire, you're waiting for the leader to tell you, beloved, let us pray, let us bring our fire together. You are hardening your heart. Il y a beaucoup à dire, mais je passe. On n'a pas de temps. On est déjà dépassé le temps avec 9 minutes. There is a lot to say, but I am still holding myself because we are already beyond the time. Paul dit que ces gens-là qui agissent comme ça, ils vont vers la perdition à la fin. Paul said those people who are acting in this way, at the end, they're going to the final destruction, which is the perdition. L'été va passer pour eux, ils ne vont pas récolter. Summer will pass
buy for those people and they will not going to harvest. Leur corps ne seront pas transformés dans le corps de gloire du Seigneur Jésus-Christ quand il va venir. Their bodies will not going to be transformed in glorious bodies when the Lord Jesus Christ will come. Ils vont porter l'opprobre, la honte dont Paul parle ici, de leur vie. They will bear the shame of their life as Paul has spoken about. Et je dois finir ici. Je m'arrête ici. We're finishing here. Dans les enseignements, nous nous sommes arrêtés ici. This is where we have stopped with our Bible study. Mais l'enseignement, ils ont eu plus. Parce qu'ils sont capables de tenir la Bible lettre par lettre et montrer des choses auxquelles nous croyons. But during the Bible studies, they have received more because they can go through verses, different scripture, and show what we have said about. Nous n'avons pas touché la récolte. La moisson, on n'a pas touché. Et là, nous commencerons, Dieu voulant, s'il nous donne la vie, à partir de demain, on va aller maintenant sur la suite. But we did not touch the harvest yet. By the will of God, tomorrow we will start with that part. Bien-aimés, je vais vous dire que ces enseignements sont confirmés par l'Éternel. Beloved, I may tell you that those teachings are confirmed by the Lord Himself. Premièrement, la parole en témoigne. First of all, the Bible, the Word of God itself testifies about it. Deuxièmement, pendant qu'on le prêchait, une sœur a vu une vision par rapport à ça. And secondly, while we were studying, a sister received a vision about it. Et le quatrième jour, quand nous avons fini, dans la nuit, une sœur a vu l'enlèvement. And on the fourth day, when we finished, during the night, a sister saw the rapture. Cette sœur me disait, l'enlèvement était passé. Mais nous n'étions pas partis. C'était horrible. Chacun voulait se sauver quelque part. Mais il n'y avait pas moyen. And the sister was telling me that the rapture came, but we are not gone with the Lord Jesus Christ. It was so horrible. And everyone was trying to find a way to escape, to do something. Et elle dit, mais quand j'ai regardé, je t'ai vu. And the sister said, when I was looking, I saw you. Parce que je disais que lui, il est bien, il doit être déjà parti. Because the sister said, I was thinking to myself, him, he's good, he must be gone. Et si nous voyons tout ça, c'est que fini. L'enlèvement est passé, mon Dieu. And when we see all of this, and we said, oh, the rapture happened, and we are left behind. Et à ce moment-là, elle m'a vu. And at that moment, she saw me. Et elle me dira que j'étais tranquille. Je ne m'en faisais de rien. Je leur ai dit seulement ça va. Et je n'avais pas cette angoisse dans mon cœur.
And she said when she saw me, she regained peace in her heart. She did not have any agony anymore. Et elle se disait, mais comment nous pleurons? Mais lui, il est comme ça avec la paix. Qu'est-ce qui se passe? And she was saying, we are crying. We are agonizing. But him is at peace. What is happening? Et c'est là où il s'est dit, ah, s'il est ici, c'est que l'enlèvement n'a pas eu lieu. And then finally, she resolved to herself, saying that, I think the rapture did not take place yet, since he's still here with us. Je lui ai dit, c'est l'avertissement que le Seigneur donne. I told her that was a warning from the Lord. Et ceux qui ont les oreilles pour entendre, ils entendent. Ceux qui ont le cœur pour croire, qu'ils croient. Those who have ears to listen, may they listen. Those who have a heart to believe, may they believe.